Kua roa te rohe o Tokoroa e nōhia ana e ngā momo karangatanga māpu, me te aha, i roto i ngā tau nei kua kaha kē atu te kitea o te whawhai, o te tūkino, me te whakarekereke i waenganui i aua māpu rā. Nā whai anō i hui tahi ai ngā rōpū āwhina o Tokoroa ki te wānanga me pēhea tā rātou whakamutu i taua mahi a ngā māpu. Kua nawhe te nawhe. Koia tēnei ko te hā i puta mai te hāpori o Tokoroa, e hāngai ana ki ngā mahi tutū a ngā kēnge o taua tāone. And we realise that violence has actually underlying root causes as well, and we've got to get down to there. No use banging patch, banging patches or doing things. This is only putting a band-aid over the situation. Koinā te kaupapa, ki te whakatika te huarahi kei mua i a rātou ngā rangatahi o tātou. Ngā taiohi i noho nō koneki, ahakoa ko wai, ahakoa nō whea. E tino tautoko ai ngā kōrero, nō te mea kua tae mai tātou ki te kōrero ngā koro e pā ana ki ngā tamariki nei, ki au nei, ngā tamariki nei te hē. I roto o ngā tau kua hipa, wawā ana te tāone o Tokoroa i te ngā mai te huhua o ngā taiohi e huri ana ki te patu kino i a rātou anō, ā, me te aha, mō te korōria o ngā kēnge te take. Ko Raukawa e noho ana te taha i a rātou katoa. He whakatipu ai mātou i roto i a rātou, he whanaunga kē ki a mātou. He ngā hunga i noho ana ngā kēnge, he whanaunga. Nō konei kē te nuinga. Hoi anō, rātou i waho rā ki te haramai kawe mai ngā me paru, whakahoki atu o rātou rohe ki te whakatika o rātou rohe. Kāore te Kēnge Mangarū i tae wawe mai ki te hui i karangahia ki te Whare Kaunihera o Tokoroa nei inapō. Engari ko te pātai kē, me aha, mā te aha rānei, e taea ai te whakatikatika i ngā raru e whai nei ngā kēnge i ngā karakara me ngā tūmomo whanaungatanga e hua mai ana i aua kara. Ā ngā wiki e rua kei te tū, ka hui anō ai te hāpori me ngā kēnge ki te āta whiriwhiri mēnā kei te ū tonu te huarahi whakamua, kei te aha rānei. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.